วัสดีค่ะ Welcome back to Speak Thai with Pra today. How are you everyone? เป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันหรือเปล่าส่วนแพรสบายดีค่ะ It's Songkran holiday in Thailand at the moment. I only got 3 days off include Saturday and Sunday, so I got 5 days in total free from work. So now I have some more time to do some useful thing. I create my own website called speakthaiwithpra.com. You can visit that. I put all of my video in there, and you can take a look in each video, and I put some more description and more details of each video in this as well. Okay, today I got an interesting lesson, maybe something that I never revealed this to anyone before, and that thing is fridge. In Thai we call ตู้เย็น ตู้เย็น Okay, if you're ready to see my ตู้เย็น let's get started. Okay, and that's it ตู้เย็น so I got this black สีดำ so let's see what do I have in here นะคะมาดูกันว่าแพรมีอะไรบ้าง so the first thing is the container เป็นกล่องนะคะกล่องพลาสติก plastic box and also ที่ใส่ไข่ so the shelled laying container I don't know how to call it properly in English but we call ที่วางไข่ so we cut some egg ไข่นะคะ in here แล้วก็วาง put it here วางไข่ I got here oops a tooth whitening system so สารฟอกฟันขาวนะคะสารฟอกฟันขาว and also I got this from my younger sister it's a skin guard kit it's some kind of cosmetics นะคะเครื่องสำอาง cosmetic เครื่องสำอาง I don't know how to use it and also another cosmetics thing นะคะเครื่องสำอางเหมือนกัน and over here ด้านล่างนี้นะคะ we got some ขวดน้ำ bottle ขวด and น้ำ water ขวดน้ำ and I got some apple juice น้ำแอปเปิ้ลนะคะ apple juice น้ำแอปเปิ้ลน้ำแอปเปิ้ล and also I got some chocolate kisses chocolate นะคะ and I got green tea ชาเขียว and I got what is here the น้ำจิ้มสุกี้ the suki sauce น้ำจิ้มสุกี้ลูกเกด okay and we got some snack is ขนมก็นมนะคะ some milk in the box so we call it นมกล่อง also I got some butter in there เนยนะคะ and the essence of chicken ซุปไก่ and also I got some of this bird's nest นะคะรังนก also here I got the strawberry jelly strawberry jelly นะคะ so I made it แพรทำเองค่ะ I made it by myself แพรทำเอง and also inside here I got a little more chocolate นะคะ and down here I got watermelon แตงโม okay how was it I hope you find my video useful if you like my video please thumb up and subscribe me for more lessons bye แล้วเจอกันใหม่ค่ะ